Hello everybody, welcome back again to my YouTube channel. Thank you very much for coming around again. Yes, if you haven't subscribed, please consider subscribing. If today is your first time, please subscribe. My returning subscribers, God bless you. Thank you. I really appreciate. Oh, hello, hello, hello. Hello to all the Davidos and Chioma fans out there. Thank you for coming again. God bless you. Thank you for remembering this my ogbonge YouTube channel. I know say some of una now, these people gist dey carry una come. Una wan hear the level of hatred wey I don develop for them, because automatically if you dey talk about Davido and Chioma, na im mean say you hate them. I know, but no wahala. Me, I no fit hate these two because they are my younger brother and sister. I like them so much. Una know say ever since Davido say 2020 go be Chivido, Chivido 2020 engagement dey, all the thing, we never see Chivido 2020, never still come to pass. But never mind, 2020 never finish. Definitely 2020 remain some months. So we dey hope say the marriage go still hook, definitely. We come still know say the recent one wey just happen, Davido, somebody come outside say e born pikin for Davido. Una know this beauty lady, wey she only her be makeup artist for America. She say she born pikin for Davido, but though no be she come outside even say she born pikin for Davido. Na some of this our Nigeria ogbonge ogbonge journalists dem, wey dem no want make Davido drink water, keep cup for ground. Dem dey among wetin dey make Davido now. Davido don unfollow everybody just because of all these bloggers wey no want make Davido rest. Davido no dey for social media again ever since this matter wey dem say e give this lady pikin, the lady born pikin for am, abi na him give the lady pikin say, "Abeg, keep am for me, 9 months I go collect am." I no understand how Davido take give am belle o, but I know say Davido na Maradona, e dey shoot well well, and e no dey cover raincoat if e dey produce all those children dem. E dey do am, e like am because the original, the sweeter, una understand. So we know how our sister, wetin dem dey call am, Chioma, Chioma, it is well. We no even dey hear anything about Chioma sef. How these two dey? Like, hope they are still doing gidigba, because the love wey dem get, we just pray say true true this Chivido 2020 go come to reality. Davido, you know say ever since wey Davido buy this im Banana Island, many talk talk come outside say na fake Banana Island, even their marriage na fake e go be. Everything about Davido na fake. Dem talk talk talk. The thing come force Chioma to come outside. Chioma come drop this one, come say, "The older I get, the more sensitive to noise I am. I really get an attitude at unnecessary noise." Meaning, all this chaka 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 chaka, blah blah blah, wey we dey do, including myself, na noise maker. And Chioma no give damn. Like, she no send, if you like talk, na you get your mouth. I dey like this Chichi. Very, very mature. The way she dey behave for real, Chichi dey behave more matured. I love her for that. My goodness. Ah, kudos. Biafrans, dem dey carry last. So, matter come dey go chin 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 chin, say Davido don get new babe o. Na im be this fine sisi wey una dey see so. Davido don get new babe o. No be Nigeria babe anyway. Her name na Nikia. This clean tolo tolo baby. See as she fine, almost sexy. Una know very well say Davido dey like all this kind women. If una check am, check am, check all Davido baby mama, una go know say this kind of chiquito na im be the ones wey Davido dey like. Davido dey like classic and stainless things, just the way Ned, Regina Daniel husband, una see how classic all im wife dey. Ah, na so Davido be. So una know say Davido unfollowed everybody for Instagram. So people, as e unfollow them, e even change the number join am. People dey try to reach Davido, dem no fit reach Davido. Now Davido drop this one, say, "If you can't reach me, don't reach me. I will contact you. All my life, I have put people before me. I think it is time to actually live my life and take care of myself. I have changed my number. I needed some cleansing to do. I love you all. Oh, my brother, poor boy. You see, na the reason why Davido run go hide, because true, true, Davido na superstar, wey dey touch people lives. We know about the good, good, ogbonge, ogbonge things wey Davido dey do. Now Davido say make him just go relax. He don really put people first. He need to go relax, cleanse himself, relax. If you no fit reach me, I go reach you. Ehen, una don see am. In case una too, una Davido fans, if una no fit reach am, make una no worry. Him go reach una. Na so him talk am. So the reason why people come dey say Davido don jam this him new chick, say this girl, make dem dey call am Nikia. So see her Instagram for there in case una wan follow this fine, fine sisi, this baby girl wey una dey see. Davido unfollowed everybody. Una know, ehen, this na Davido official handle for Instagram. Then na Davido come follow only this lady. Una see am, only one following, but 17.4 million followers, but only one following. Una know say when Davido unfollowed everybody, including Wizkid, Olamide, everybody, dem sef dem unfollow am sef, say, "Abeg, carry your wahala dey go, wetin you be sef?" Ehen, know say all these our celebrities, shakara too much. If dem don sing one music, dem go dey carry face like say dem see shit. All of them, dem unfollowed Davido. Davido na him first unfollow dem sef. The remaining ones come begin dey unfollow Davido. Before Davido go come unfollow dem, dem no want disgrace. Dem quick quick run comot for there. But recently, Davido come start to dey follow only this lady wey una dey see so. Una see the screenshot, see the followers, and see only one na him Davido dey follow. Una see am, Davido official. Then people come begin dey talky talky for social media say, Davido don unfollowed everybody, come begin dey follow only this girl. Na him be say something don dey happen. Na him be say something don dey happen. People come dey talk talk. As people come dey talk talk, na him Davido just quickly go unfollow the girl back, because number one, make Chioma no go vex, because including Chioma, e no follow Chioma, but e dey follow this Nikki Beauty Beauty. Na him quick quick say before this matter go come become another thing, dem come change am to another thing, make I just suffer unfollow. Na him Davido just sharply unfollow the lady back. So as he unfollow am back, before he even unfollow am, know say Nigeria dem fast well well. People come begin dey talk. Make I read some Nigeria reactions, make dem dey talk put for the matter. Na the first person say, he say, "And she's not even following Davido back." The second person say, "Med o." I no know wetin that one mean, med o. Then the third person, Stephanie, come laugh four times. The fourth person say, "Not even Chief Chichi," meaning e no follow anybody, dey follow this lady. He say, "Not even Chief Chi, but e dey follow Nikia." Then another person come laugh. That mean him name na Boss. He laugh two times. Then another person come, the fourth person come laugh. He say, "Are you thinking what I'm thinking?" Then the last person, Oluwa Fola, come laugh two times. Una dey see the screenshot. My people, this na exactly wetin me I dey think. According to this person wey say, "Are you thinking what I'm thinking?" We dey think say maybe Davido don dey like this babe, abi Davido wan give am pikin as usual. E no dey give dem belle o, just dey give dem pikin, say, "Abeg, keep am for me, I go come collect am after 9 months." So this matter now dey for social media, but Davido don run, don go unfollow the lady so that peace go reign. But una see say as Davido follow the lady, the lady no even follow Davido back. To let una know say na maybe na Davido just like wetin him dey see, like the shape, the kind glitter make the babe dey glitter. Davido like better thing na. Ah, who no like better thing? Even if I be man, if I see this kind babe, na one touch, my blockers go don stand gidigba. Una understand na? Ah, blockers like better thing, no? So people come dey say, wetin happen with Chioma and Davido now? We no dey hear anything about Chioma. Our Chichi, wetin concern Chichi? Chichi don say, if una like, when I dey do che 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 che, na noise maker una be. I no get una time. I too like Chichi. Na babe me too sabi. She too sabi the babe too much. If she dey behave more matured, I love her for that. Anyway, wetin concern me, we never know that these two people dem dey in love sha. But based on say Davido dey follow the lady and the lady no even care to follow Davido back, but Davido don already run go and follow am back. So we no know whether the two of them are in love o, but we know say Davido na im kind of clean women be this one. So my people, make I stop am for this place. I no too sabi, make I no go plus and minus. Make una help me chook mouth for the matter. Tell me wetin you think and wetin you see. Leave your comment in the comment section. Tell us wetin you see for this matter generally. Davido and Chioma, we wish them well. Say by the grace of God, after all, this year never finish. Since na 2029, Davido talk say the Chivido go happen. God go make am happen in Jesus' name, because Davido sef don finally put ring sef for where wedding own dey dey. Davido, this ring wey you put for here na engagement. They go put am for the middle. Why you carry am go put for marriage? You never marry, you don go put am for marriage. I take God beg, you no go spoil luck for this our young lady o, because you will never know where you belong. Because as you don get more than six baby mama now, we no know which one you go finally come marry. New one sef don begin dey warm up, wan come join the line of your baby mama. So remove this ring from this fourth finger, abeg, put am for the third finger. No dey deceive Chioma for us. She's too beautiful. Make you tie her down with this ring. Make you go put am for the fourth the finger. So my people, wetin I sabi, make una help me leave una comment in the comment section. Tell me wetin you think concerning this Davido and this new baby mama matter. I love una so much. This new baby mama, this new baby mama. In fact, this matter no even no get as e take concern this one. Make we leave this im baby mama may dey for obodo oyibo. We dey talk about this new one now, this Nikia. Wetin una get to talk for this Nikia matter? Ehen. Wetin una wan talk put for this matter? All of us don begin dey suspect Davido and this lovely person, but the lady no give am. We no even know that Davido dey even follow herself. Anyway, Davido, we still dey wait for you. Make you help us clear the air concerning this one more na the six. So this two of this Davido new one may dey for obodo oyibo, make dem say na makeup artist, because Davido never come outside come talk anything about am. But only Chioma say na unnecessary noise, say nothing concern her. She dey happily with Davido, no fight, no quarrel. Davido never ever beat am. They dey happy together. But Davido never come clear the air for this one, no, because bloggers may dey follow there. They even dey know the color of their shit. Tell us say na Davido baby mama be this. Say Davido even give the girl, this makeup artist more than they see this Sisi Eko. Davido pay her money, make e keep quiet, make e no talk. But the matter come, yawa come gas. Only God know that those bloggers go give the girl another money. The girl come reveal some secret, give them, nobody know. But we dey wait for Davido to come outside to come clear the air for these two. Yes, he must clear the air because Chioma get many fans, followers, families, and people may love the two of them together. You need to clear the air for this one. We know the remaining baby mamas. We know them. Don clear the air for that one. But this very one, more na dey see now, Davido never clear this one. And another one don dey warm up, dey come. Say him name na Nikia. Just because he yellow like obodo oyibo pawpaw. But never mind, make I stop am for this bus stop. Make I leave my country people, make they watch me. Make them join the comment section and drop wetin una feel or think for this matter. I love una so much. Until I come una way again. God bless you. Have a nice day. Ciao. I beg o, I beg, make una help me subscribe to this my new YouTube channel, Coco Beauty Vlog and Celebrities Gist. Na there I go dey bring una ogbonge ogbonge tips may go make you look beautiful without bleaching, and your tummy go dey very flat, and you go get am for Ikebe Super. Yes, so follow me for this my new YouTube channel. I go put the link for description box. I beg, make una subscribe so that una go dey dey ogbonge beautification for una jolly jolly boyfriend and dem husband. Thank you.